Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai iā mātou i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mai inanahi nei tē māere nei paha te feiā pātana i te faʻanahoraʻa i te putu pōroʻi a te fare turutaʻa CPS i niʻa i tā rātou ʻohipa, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa ʻaita te faʻaotiraʻa nō te haʻapāpū i tā ʻoutou faufaʻa i haʻamanahia atu ra e te faʻatereraʻa hau fenua. Hau i te maha tane 20 kiro puehu cocaïne tei haruhia mai e te mau faʻehau a te nuʻu moana i te Monirē ra, e rāʻau taʻero teie ʻo tei ʻitehia mai i niʻa i te hōʻē pahi rāvaʻai ʻo tei fano nei mai Marite ʻApatoʻa i te fenua Aotearoa. Pau atoʻa tātou i Moʻorea, ʻaita te mau paturaʻa o te fare toa Carrefour i haʻamata atu ra i Maharepa, ʻua faʻataimehia i au te faʻaotiraʻa a te tiripuna a te hau, hau i te 1500 reo tumu nō Moʻorea tei faʻatae i tō rātou manaʻo pātoʻi. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa i Pīraʻe, ʻua faʻahanahia te 50raʻa o te matahiti o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taʻaone, hau i te 500 piahi tei faʻaʻite mai i tō rātou ʻoaʻoa nō taua ʻōroʻa ra. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, e ture ʻāpī ʻo tei māʻitihia nō te tauiui i te ʻāmaʻa RNS i te fare turutaʻa, teie rā, ʻaita te reira i haʻamanahia atu ra i te hau fenua, te reva nei hoʻi te putu pōroʻi a te feiā pātana faʻaharuharuhia i te fare turutaʻa, mua i teie hape riʻi, ʻua pia te fare turutaʻa i tāna parau tātarahapa, mā te haʻapāpū, ʻa tīaʻi noa atu te faʻaʻohiparaʻa o teie ture, tītauhia e haʻamana roa, nā mua roa, i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau faʻatere hau. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu nā Ia Bennett, e Ora Rahau Mahasion. Teie te huru o te puʻe parau ʻāpī haʻapāpūraʻa i te faufaʻa i roaʻa i te hōʻē taʻata pātana. Puʻe parau ʻo tā te mau fatu fare tārahu, fare Airbnb ānei e fānaʻo atoʻa atu. ʻIa hau atu i te 3 mirioni 600 tauatini farāne, tā rātou e fānaʻo nei i te matahiti hōʻē, mai roto mai i teie mau tārahuraʻa fare tā rātou. Faʻahepo atoʻahia rātou e tāpaʻo ia rātou i roto i te ʻāfata RNS. 16 te feiā e ʻohipa tāmau tā rātou, e tē tārahu nei tā rātou mau fauraʻo piti huera ānei, te jet ski, rātou tē fānaʻo nei 1 mirioni e 200 tauatini farāne i te matahiti hōʻē nā roto i teie mau tārahuraʻa. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, e ture ʻāpī teie i māʻitihia i te mahana mātāmua nō ʻēperēra nō te matahiti maʻiri, e ʻo tei faʻaotihia e faʻaʻohipa i te mahana mātāmua nō Fepuare. ʻIa ʻore te feiā tītauhia e faʻaʻī i taua ʻapi parau e rave i tā rātou tuhaʻa, e riro vetahi i te faʻautuʻa-roa-hia. Te vāhi fifi, ʻaita ā te faʻatereraʻa hau fenua i haʻamana atu ra i tōna faʻaʻohiparaʻa. Nō reira, tau hora noa i muri aʻe i te faʻataeraʻahia te puʻe parau ʻāpī i te feiā pātana, ʻua haʻapuroro mai te faʻatere o te fare turutaʻa Pierre Frébault, hōʻē parau tātāʻīraʻa. Mā te haʻapāpū ʻa tahi roa, ʻua hape rātou ē ʻeiaha e haʻapaʻo i te puʻe parau tei faʻataehia nō teie taime. ʻA piti, e ʻāpeʻe te fare turutaʻa i te taʻata nō te faʻaʻohiraʻa i te faʻaʻīraʻa i taua ʻapi parau. E ʻa toru, eʻita te taʻata e faʻautuʻahia. Hōroʻahia i te mau taʻata tae atu i te 31 nō mē nō te faʻaʻī atu i taua ʻapi parau, e riro teie faʻaʻāpīraʻa ture ʻāfata RNS i te haʻamana-roa-hia i te ʻāpoʻoraʻa faʻatere hau fenua i te 11 nō Fepuare. I te matahiti 2025, taiʻohia 16,000 taʻata i tāpaʻohia i roto i te ʻāfata RNS, i au teie ture ʻāpī e maraʻa pāpū roa teie nūmera. Tē tāmau noa ra te utaraʻa o te rāʻau taʻero i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana, mea pāpū te reira, inaha hoʻi, Monirē ra, maha toma 24 tane puehu cocaïne tei haruhia mai e te mau faʻehau nō te nuʻu moana, i niʻa i te hōʻē pahi rāvaʻai ʻo tei rātere mai te fenua Marite ʻApatoʻa i te fenua Aotearoa, ʻia ʻāmuihia mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti piri i te iva tane rāʻau taʻero tei haruhia mai e te nuʻu moana, tāpaʻo faʻaʻite, tē maraʻa noa atu ra te rāʻau taʻero i utahia nei, nā niʻa i te mau pahi e rātere mai nei piri atu i tō tātou mau taʻamotu, maoti rā te pahi i te tahi pae, tē maraʻa atoʻa ra te mau rāveʻa a te hau farāni nō te tītorotoro i teie mau pahi rāvaʻai, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinauri. Nā tō Aotearoa i faʻaara i te tōmitera teitei e rāʻau taʻero i niʻa i teie pahi rāvaʻai. I Tuhaʻa Pae mā te tonoraʻa i te nuʻu moana nō te haru i te rāʻau taʻero, 174 puohu maitaʻi te huru i haruhia, ʻia faitohia, maha toma 24 tane rāʻau taʻero cocaïne. ʻUa faʻaoti te nuʻu e faʻarue teie rāʻau taʻero i roto i te miti i rāpae i te ʻōtiʻa moana nō Pōrīnetia Farāni. ʻUa faʻatiʻa te pahi e te mau ʻihitai e fano i Aotearoa, Rāveʻa teie nō te haʻamāmāraʻa te ʻohipa a te tiripuna, ʻia nehenehe e haʻapūai atu ā te mau rāveʻa i niʻa i te feiā e tapi hoʻi i te rāʻau taʻero i te fenua nei. I au te ʻauvaha-ture, i te matahiti i maʻiri, 2 tane rāʻau taʻero cocaïne i haruhia, mai teie noa ʻōmuaraʻa matahiti, ʻua raʻe-ana-hia i te 9 tane i haruhia. ʻĀreʻa rā nō te rāʻau taʻero ice, i te matahiti 2024 ra, 24 kiro i haruhia, matahiti 2025, ʻua raʻehia, 300 kiro i haruhia. Ces beaux résultats. I au i teie maraʻaraʻa o te faito rāʻau taʻero i haruhia, ʻua tāmata te feiā e poroʻi i te rāʻau taʻero, e taui i te mau rāveʻa ʻia tāpae mai i te fenua nei. Te tumu i taui atoʻa mātou i te mau hiʻopoʻaraʻa i roto i te mau ʻāfata ʻāuri e haʻaponohia mai te ara mai, te mau poti tāʻie, te mau ʻāfata e haʻaponohia mai roto mai te rāveʻa o te fare rata. E tāmata teie mau taʻata i te ʻaperaʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa, e faʻatuati atoʻa mātou i te mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i teie mau rāveʻa ʻāpī. Diversification des flux. Te tumu i maraʻa atoʻa te faito taʻata e rāʻau taʻero i haruhia, ʻua haʻapūaihia te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i te mau mūtoʻi o te ʻatu nō te mau fenua e ʻāua haʻati nei te moana Pātitifā, e hiʻoraʻa i niʻa i nā 300 kiro rāʻau taʻero ice i haruhia i te matahiti i maʻiri, e 50 anaʻe e haʻaponohia i te fenua nei, te toea, e tere noa nā te fenua nei nō te haʻaponoraʻa i Aotearoa e Auteraria. I te pae o te ea, te 4 nō Fepuare, e mahana teie nō te ʻaroraʻa i te maʻi ʻaitaʻata i te ao nei. I tōna pae, ʻua faʻaara te pū rapaʻauraʻa i te maʻi ʻaitaʻata nō Pōrīnetia e haʻapaʻarihia te hiʻopoʻaraʻa i te maʻi ʻaititi, nā reira atoʻa i te maʻi ʻai ʻauvaha vairaʻa tamariʻi. I te fenua nei, hau i te 900 taʻata e roʻohia nei i te maʻi ʻaitaʻata i te mau matahiti atoʻa. Nō te maʻi ʻaititi, ʻua faʻanuʻuhia mai i te matahiti mai te 50 faʻatopahia mai, niʻa i te faito 45 matahiti, tītauhia te mau vahine e haere e hiʻopoʻa, mea tāmoni ʻore teie faʻanahoraʻa, amohia te mau haʻamāuʻaraʻa 100% e te hau fenua, ʻāreʻa rā nō te hiʻopoʻaraʻa i te ʻauvaha vairaʻa tamariʻi, mea tāmoni ʻore atoʻa nō te mau vahine, mai te 25 tae atu i te 30 matahiti, taʻoto noa te ʻaufauʻraʻa i te taote hiʻopoʻa. Hōmā, pauroa tātou teie nei i Moʻorea, mai te ʻāvaʻe novema 2025, ʻua faʻataimehia te paturaʻa nō te fare toa rahi Carrefour i Maharepa, e faʻaotiraʻa teie ravehia i te tiripuna a te hau, muri aʻe te hōroʻaraʻahia teie fare, te fatu fare toa, ʻua tuʻu te mau tāʻatiraʻa, nā reira atoʻa te huiraʻatira e te mau fatu fare toa naʻinaʻi nō Maharepa i te tahi hōroʻaraʻa, ʻua anihia te fatu fare toa e haʻapāpū i tāna mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te ʻaru tei Mareva i teie vāhi. I teie mai rā, te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Vaitiare Pereira i Moʻorea. ʻUa mau te mau mātini, ʻaita e ʻohipa e tere faʻahou ra mai te ʻāvaʻe novema i maʻiri. Hōroʻahia i te pupu van e maha ʻāvaʻe nō te haʻapāpū i tō rātou tiʻaraʻa i mua i te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru tei Mareva. Hau i te 1500 rahiraʻa taʻata tei tuʻu rima i te hōʻē parau tuʻutuʻu, tae noa atu i te tahi mau tāʻatiraʻa, tae mai i teie mahana, rave rahi manaʻo tei matara mai. Iāʻu ʻaita e fāriʻi nei teie hāmaniraʻahia teie mea, teie Carrefour, nō te mea, e ʻino tō tātou nātura, e ʻino tō te miti. Maniʻi anaʻe mai terā pape ʻua tāpirihia paʻi terā faʻataheraʻa pape. Haere anaʻe mai terā mau miti mā, haere anaʻe mai te ua, e maniʻi terā mau haʻiriʻiri nā niʻa i te porōmu, e maniʻi atoʻa i roto i te moana. Manaʻo nei vau e ʻohipa maitaʻi roa hāmani-anaʻe-hia ʻo Carrefour i ʻō nei i Moʻorea nei, nō te mea e, nō te rave ʻohipa, e ʻimi, te mau taʻata tē ʻimi ra rātou te ʻohipa, pēnei aʻe, e ravehia te mau taʻata nō Moʻorea. Parce que mea rahi taʻata i ʻō nei i Moʻorea nei, tē ʻimi ra i te ʻohipa. C'est vrai, te parauhia ra e hōroʻahia te ʻohipa nā te taʻata. ʻIa piri anaʻe paʻi terā mau fare toa nā paʻi. E ʻere tō rātou, tā rātou tāpū faraoa. Te vāhi pāpū, tē vai ra te pae o te huiraʻatira i faʻahiti ra, e ʻohipa maitaʻi roa teie nō te faʻatupu i te ʻohipa, ʻāreʻa nō te tahi pae, tē manaʻonaʻo ra ïa, e riro teie fare toa rahi i te haʻafifi roa i te mau fare toa riʻi naʻinaʻi. Tāʻu manaʻo nō te mau fare toa e haere noa mai nei te mahana nō te Carrefour, e mau fare toa rarahi teie, après te mau fare toa naʻinaʻi après, e morohi roa rātou. ʻAita e fare toa naʻinaʻi faʻahou. ʻAita e fifi ra, parce que haere nei taʻata Tahiti i ʻō. Haere hoʻi rātou tā rātou fare toa naʻinaʻi. Après, iāʻu ʻaita. I teie mahana, ʻua faʻataimehia teie ʻōpuaraʻa, e tē haʻapāpū mai ra te pupu VAN, e ʻua ravehia te parau nō te tāmāraʻa i teie mahora, e ia au te pū APC, mai te matahiti 2022 tae mai i teie mahana, 25 rahiraʻa fare toa i vai ra, ʻo Hūtiʻa aʻe ia Moʻorea. Terā nō te mea hoʻi tē faʻahiti nei tātou te parau nō te fare toa, te tahi parau ʻoaʻoa, ʻua topa mai te tahi faʻaotiraʻa mai roto mai te ʻāpoʻoraʻa hau fenua, tē faʻatopahia ra te mau tārifa o te mau māʻa PPN, ʻia tae i te mahana mātāmua nō Māti, nō teie ʻāvaʻe Māti 2026, te auraʻa ia, roto i tāna rururaʻa, ʻua haʻamana te hau fenua, te mau hūhā moa hātoʻetoʻe paʻarihia, te ū demi-écrémé, nā reira atoʻa te reiti faʻanoʻanoʻa ʻorehia e te mau māʻa lentilles, 132 rahiraʻa mau māʻa tāpurahia PPN ʻo tei haʻatopahia i te tārifa. Terā hoʻi, ʻiriti atoʻa mai tātou i tā tātou nei ʻapi māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Mai tei mātauhia, ʻia reva atu ʻoutou i te tau faʻaearaʻa, ʻaore ia i te ara, e mai te peu ʻaita ʻoutou e vatahia nō te mahana māʻitiraʻa, ʻaita atu e rāveʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaʻohiparaʻa ia i te parau hōmana, te vāhi faʻahiahia roa atu, ʻāfa hora noa hou te ʻōpaniraʻa o te mau piha māʻitiraʻa, taime faʻahou nō ʻoutou e hāmani te parau hōmana, mai tā Aroma Teriʻi Te Hau e haʻapāpū mai ia tātou, i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. Māʻiti nā roto i te parau hōmana, e rāveʻa teie nō te taʻata māʻiti, e ʻore e vata i te mahana māʻitiraʻa, e hōroʻa i te mana nā te tahi aʻe e māʻiti nōna. Si on ne peut pas aller voter, Mai te peu eʻita ʻoe e vatahia i te mahana māʻitiraʻa, ʻua maʻiri ānei i te fenua, nehenehe e faʻaʻohipa te parau hōmana, e māʻiti ia te hōʻē taʻata nāna e māʻiti nō ʻoe, māʻiti te hōʻē taʻata e tiʻaturihia, nō te mea nāna e māʻiti nō ʻoe, e mea faufaʻa roa. Notre pouvoir de voter, c'est quand même très important. Faʻanahoraʻa ʻōhie e te vitiviti atoʻa, e tano i te rave ʻāfa hora hou te ʻōpaniraʻa o te mau piha māʻitiraʻa. E faʻanaho te parau hōmana i te ʻāua mūtoʻi DTPN, ʻaore ia i te ʻāua mūtoʻi farāni, eʻita rā i te tiripuna. Nehenehe atoʻa i niʻa i te tahua natirara maprocurations.gov.fr, e faʻanaho tā ʻoutou parau hōmana i niʻa i te natirara. E nō te mea ʻua ʻatihia ʻo Pōrīnetia i te mau ʻāua mūtoʻi farāni, ʻia tae i te tau māʻitiraʻa, e tauturu rahi tō teie mau faʻehau i te feiā māʻiti. E parau mau, tei ʻō nei tātou i te ʻāua mūtoʻi farāni nō Faʻaʻā, hōʻē ʻāvaʻe hou te māʻitiraʻa ʻua numerahia, 15 haere atu 20 parau hōmana i tāpaʻohia i te mau mahana atoʻa. E mana tō vetahi o te mau mūtoʻi e fāriʻi i teie mau parau hōmana. E tano e haʻapāpū ē nō te taʻata hōmana, eʻita e fāriʻihia ʻia rahi roa tāna parau hōmana, ei rāveʻa ʻia ʻore ʻia tupu te mau ʻohipa piʻo. Oui, parce que c'est E, nō te mea tē vai nei te hema nō te hōʻē tiʻa, ʻaore ia te hōʻē pupu e parau ē, e rave au 100 tiʻahapa parau hōmana, e mai te peu eʻita e tāʻotiʻahia te faito numera, e māʻiti noa hia mai te au. De ce qui nous arrange. E teie parau hōmana, e mana tōna, hōʻē matahiti te maoro. Ei rāveʻa te reira nō te faʻaʻōhie i te taʻata e mau i tōna tiʻaraʻa taʻata māʻiti. Terā, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, mea taʻa ʻē i te mau māʻitiraʻa peretiteni. Te auraʻa ia e māʻitiraʻa teie nō te haʻamana i te hōʻē tāpura tei pārahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e nā te mau mero tāpaʻohia i te tāpura e māʻiti i te tāvana ʻoire tei pārahi i roto i terā e terā ʻoire i te fenua nei. Tītauhia tātou e māʻiti 1556 mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te faito rahi ia o te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Pōrīnetia nei, e mai tei faʻahitihia ana e tupu te hatuaraʻa mātāmua i te 15 nō Māti, e te piti o te hatuaraʻa i te tāpati 22 nō Māti i mua nei. E nā teie atoʻa parau e ʻōpani i tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te tahi tumu parau hopeʻa nā tātou. I Pīraʻe, ʻua faʻahanahanahia te 50raʻa o te matahiti o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taʻaone, hau i te 500 piahi e fāriʻihia nei i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa, i roto i nā 50 matahiti, ʻua riro roa vetahi mau piahi tahito ei ʻorometua haʻapiʻi i teie mahana. Jeanne Tino Rua, Vaimiti Erlo tō mātou tei ʻāmui atu i roto i teie ʻōroʻa, ʻa hiʻo mai. Nō teie taiʻo mahana taʻa ʻē, ʻaita te mau ʻorometua e te feiā rave ʻohipa o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua i faʻaherehere noa aʻe E ʻia vai noa teie ʻōroʻa i roto i te feruriraʻa. Te ʻāvariraʻa o te ʻūputa tomoraʻa ʻāpī nā te mau piahi, te faʻahaereraʻa mai i te taʻata faʻataʻi ʻupa, i aurahihia i te feiā ʻāpī, rau te mau faʻanahoraʻa i tāpurahia. Aujourd'hui, en fait, les I teie mahana, tē faʻahanahana nei mātou i te 50raʻa o te matahiti nō tā mātou fare haʻapiʻiraʻa. E ʻere i te ʻoaʻoa iti rahi nei, inaha, ʻa tahi nei ʻōroʻa maitaʻi te huru ʻa ravehia ai. I teie mahana, ʻua faʻaʻorehia te mau haʻapiʻiraʻa, ʻua tītauhia hōʻē DJ nō mātou, e ʻua ʻōpere atoʻahia i te mau ʻamuʻamuraʻa. On en profite. Ben, ça fait 50 matahiti te fare haʻapiʻiraʻa i te haʻamauraʻahia, e mea faʻahiahia roa teie ʻōroʻa, tē ārearea maitaʻi nei mātou, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa. Tout, il y a plein d'ateliers. I te mau matahiti maʻiri, tomo noa mai mātou nā roto ia i terā ʻūputa i te pae o te fare haʻapiʻiraʻa Te Tara o Maiʻao. I teie rā mahana, ʻūputa tā mātou, tā te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taʻaone, e tē ʻoaʻoa nei te mau piahi hoʻi rā, haere ʻāfaro noa mai rātou. Mai tōna haʻamauraʻahia i te matahiti 1976 ra, e tauatini mau piahi ʻo tei ʻohu na i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa, vetahi e ʻua hoʻi mai nō te amoraʻa i te tōroʻa ʻorometua. E ʻoaʻoa iti rahi tōʻu atoʻa i teie mahana i te amoraʻa i teie tāpura ʻohipa, inaha, ʻa 50 matahiti teie nei, tōʻu ia nau metua, tē riro na ei piahi, e i teie mahana ʻo vau ia ei ʻorometua haʻapiʻi. Tē vai ra te tahi atoʻa mau ʻorometua haʻapiʻi, tē riro na ei piahi, i teie mahana ʻua mono mai te auraʻa, tē haere noa ra te parau nō te manuia i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taʻaone. Hora 5 i teie ahiahi nei, e iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa i niʻa i te mau ʻohipa faufaʻa tei tupu i roto i nā 50 matahiti i rāterehia e tātou i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taʻaone, faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa e tāmau ā toru mahana te maoro i te fare ʻoire nō Pīraʻe. Terā hoʻi mā i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti te reo, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, mai te peu o te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.